Tar éis 3 bhabhta de Chraobh Pheile Chiarraí, tá bua an fhoireann i Ciarraí Láir agus na Seamróga Neidín. Ní bheadh ach spás d'fhoireann amháin acu sna babhtaí ceathrú ceannais. An éireodh le craobhaithe na bliana seo caite Ciarraí Láir é a shroisint arís, nó an gcuirfeadh na Seamróga Neidín stop lena ruathar? Tomás Mac an tSaoir atá i mbun tráchtaireachta. Tá 3 athrú déanta ag Peter O'Sullivan don gcluiche seo. Tagann Seán Cleary isteach do Gearóid Evans sna cúlaithe. Tosnaíonn Seán O'Brien agus Liam Smith amuigh i lár na páirce arís inniu. Chun tosaigh, tagann Ronan Murphy isteach ar an gcliathán is istigh ar imeall na cearnóige a bheidh Ethan Coffey taobh le Ciarán Kennedy. Níl aon athrú déanach déanta ag Neidín sa cheann seo. Mar sin, leanann Darragh Crowley sa líne lánchúil acu, le Dara O'Shea agus James McCarthy sa líne leathchúil arís inniu. Tá Seán O'Shea, captaen an Neidín, ar an ndaichead slat leis an seanfhondúir agus laoch an chlub, Paul O'Connor istigh ar imeall na cearnóige acu. Seilbh amuigh i lár na páirce anseo ag Ciarraí Láir is iad ag súil an chéad scór a fháilt anseo tráthnóna. Bhuel, an aimsir garbh a dhóthaint anseo i gCill Airne tráthnóna anseo. Istigh ag Cumann an Chrócaigh anseo i gCill Airne atáimid tráthnóna agus, bhuel, báisteach ag titim go trom anseo. Tá Don Brosnan an réiteoir an lae inniu agus seilbh anois istigh sa chúinne anseo ag Ciarraí Láir arís. Beidh siad ag lorg scór anois anseo chun tús a chur leis na scóranna. Bhfuil sé sin cruinn? Ceann mór scaoilte isteach ansan ag fear an chúinne Ciarán Kennedy. Tá sé cruinn leis an ceann san. Seilbh anois arís anseo acu. Seo chugainn suas na páirce ansan, Pa Kilkenny. Taithí na mblianta anois aige Pa a bheith ag imirt anseo do Ciarraí Láir. Arís seilbh aige an fear dainséarach atá ag imirt istigh sa chúinne ansan tráthnóna. Seo chugainn arís é. Beidh iarracht eile imeacht isteach anseo ó bhráid Ciarán Kennedy. Is déanta go hiontach aige spás a dh'fháilt ansan. Ciarraí Láir, beidh siad ana shásta 0-4 a bheith in airde acu ar chlár na scór is Neidín, bhuel, caithfidh siad socrú isteach sa chluiche píosa beag anseo. Seo chugainn an fear atá ag imirt amuigh i lár na páirce, sin David Chu Chu amuigh i lár na páirce, é siúd ag iompú na liathróide chun cinn arís anseo, bhfuil sé sin gearrtha amach arís ag Ciarraí Láir? Níl. Beidh iarracht eile anois ag Neidín scór éigin a dh'fháilt anseo. Seo chugainn an fear atá ag imirt le Ciarraí, gan dabht, Seán O'Shea. An féidir le Seán spás a dh'fháilt anseo? An iarracht sin cóngarach don bpolla ach thairis an dtrasnán, bhí sé sin ag teastáil uathu. Ansan buailte amach íseal go maith ansan ag an mbáireoir istigh sa chúl ana-cheann buailte amach ansan aige Seán Coffey. Amach i dtreo lár na páirce ansan i dtreo Keith Evans, fear a bhí ag imirt idirchontae gan dabht chomh maith. É siúd amach suas na páirce, dhá phreab den liathróid ansan ach tá cead aige é sin a dhéanamh. Ceann íseal curtha isteach sa bhosca agus báide faighte ansan aige Ciarán Kennedy. Bhuel, cheapas fhéinig go raibh Keith Evans ag dul chun scór a dh'fháilt é fhéinig ach an ceann san curtha isteach sa bhosca aige istigh san áit ceart ag an am ceart a bhí ag Kennedy. Ciarraí Láir leis an báide sin, an báide cinniúnach fós idir an dhá fhoireann anseo. Cóir na gaoithe leis an Neidín anseo sa chéad leath. An féidir leo scór eile a dh'fháilt anois anseo? Ceann mór millteach seolta isteach ansan aige Ronan Murphy leis a chiotóig an babhta san. Arís Murphy. Ar an dtaobh líne atá sé tráthnóna, Ronan Murphy acu. Bíonn sé siúd ag imirt i lár na páirce de ghnáth. Ciarán Kennedy, fuair sé siúd an báide sin sa chéad leath. Liathróid dainséarach a chuaigh isteach sa bhosca, chuir sé dorn leis an liathróid san. Beidh iarracht eile imeacht isteach i dtreo na bpollaí anseo. Cóir na gaoithe le Ciarraí Láir anois anseo sa darna leath. Seo chugainn Mike Breen. Mike Breen ag scaoileadh fén sprioc anseo. Beidh a dhóthain de sin aige. Tá a dhóthain fuílleach aige agus scór deas faighte aige. Ciarraí Láir chun cinn agus smacht ar an gcluiche seo anois acu. An ceann san curtha trasna ansan an líne 20 méadar in áit dainséarach ach é glanta suas ansan ag an Neidín. Seo chugainn Paul O'Connor. Bhuel, i bhfad siar na páirce atá sé anseo. Bíonn sé siúd ag iompú na liathróide don fhoireann anseo. Neidín anois ag lorg na scóranna. 1-7 le 0-5. Paul O'Connor, fuair sé siúd. Bhuel, bhí cic éirice aige an tseachtain seo imigh tharainn, chuir sé an ceann san amú. Tá sé ag súil é sin a chur i gceart an tseachtain seo. Liathróid arís amach isteach i dtreo an chúinne atá siad anseo. Seán Ó Sé fágtha istigh acu agus é siúd tagtha amach anois, an cosantóir tite ar an dtalamh ansin. Sin Nathan Breen. Beidh spás anois aige Seán Ó Sé an ceann seo a chur thairis an dtrasnán agus an méid san déanta aige. Ceann san tugtha go tapaidh ansan aige Seán Ó Sé na cosantóirí ina chodladh anseo. Tommy Cronin anois le ciumhais na bróige. Beidh sé cóngarach don bpolla ach thairis an dtrasnán. Ceann ana-dheas faighte ansan aige Neidín. Tá teacht aniar beag ar siúl anseo acu. Agus an cur isteach an spota dainséarach ansan, an cosantóir ag déanamh go maith ansan, sin James McCarthy, an seilbh sin a dh'fháilt thar n-ais ansan. Bhuel, suas na páirce leis an Neidín anois, níl faic eatarthu ach an báide sin fós a bhí faighte sa chéad leath aige fear an chúinne ansan, Kennedy. Arís Neidín anois ag tógaint anso, féachaint an féidir leo báide éigin a dh'fháilt anso agus an bearna sin a laghdú agus sin a chur ar comhscór anso. Tom Murnane anois, imeacht isteach i dtreo an bháide anso, seo chugainn anois Seán Ó Sé, an ceann san curtha isteach i dtreo an chúinne ansan. B'in é sin, istigh sa chúinne arís ansan, stractha chun talún, uimhir 12 ansan, David Hallissey, cad déarfaidh an réiteoir Brendan Brosnan linn? Tá an dhá láimh sínte amach aige, an bhfuil? Tá sé ag siúl isteach. Beidh cinneadh le déanamh ag an réiteoir anso. Bhuel, bhí sé soincín beag sa droim faighte ansan aige, Hallissey, agus síos leis. Agus cic éirice anois aige Paul O'Connor anso, Paul O'Connor ansan, ceann san íseal isteach sa bháide. Tá an báide sin faighte aige. Gan aon dearúd ansan, tá sé déanta 1,000 babhta ag an fear céanna. Paul O'Connor amuigh fén bpáirc arís anso, tagann sé isteach is téann sé amach arís. Sin é an taithí anois atá aige bheith ag imeacht timpeall na páirce anso. Ciarraí Láir anois ag imeacht ar an ionsaí. Liam Smith anois, cad a dhéanfaidh Liam? Tá spás fachta aige. Tá sé ag imeacht isteach i dtreo an chúinne anso, caithfidh sé teacht amach. Beidh blocáil déanta ar an gceann san arís. Ceann eile curtha thairis an dtrasnán, bhí sé sin cóngarach don bpolla. Is fuair siad fachta ab é Seán Cleary. Sa chúinne arís do Neidín. Siad ag súil le scór éigin a dh'fháilt arís anso. Ceann san seolta isteach i dtreo imeall na cearnóige suas le Seán Ó Sé. Cad a dhéanfaidh Seán Ó Sé leis an gceann san? Pas láimhe trasna anso agus an ceann san curtha isteach sa chúl! Tá báide fachta acu. Bhfuil sé fachta ansan aige uimhir 5 ansan sin Dara Ó Sé. Bhuel, an deartháir ansan, Seán, ag cur an ceann san ar an phláta do agus isteach sa chúl leis. Neidín anois ag féachaint níos fearr anso an dá bháide sin cinniúnach ar chlár na scór. Kevin O'Sullivan é siúd chun scór a dh'fháilt anso agus beidh an brat bán ag imeacht in airde. Anois Neidín ag féachaint an-mhaith anso sa darna leath. Gan dabht siad ag imirt isteach sa píosa beag fén ghaoth atá fágtha anso againn. Tá siad ag imirt isteach sa ghaoth ansan ach leis an dorn ceann eile curtha thairis an dtrasnán. Á rith i rás leis an Neidín anois tá an bhróig curtha síos acu. Jack O'Sullivan an babhta san. Darren O'Sullivan anois ag caitheamh geansaí uimhir a 35 ansan tar éis teacht isteach. Beidh sé siúd ag súil rud éigin a chruthú ansan. Mike Breen ag imeacht isteach i dtreo an bháide ansan seo chugainn fear lár na páirce ansan. Breen arís ní gheobhaidh sé an liathróid ansan agus tá sé tite chun talún. Mike Breen, cad déarfaidh an réiteoir? Ní dóigh liom go ndéarfaidh sé aon rud in aon chor. Cheapas féin go bhfuair sé teangmháil éigin leis an mbáideoir ansan. Breen ach síos leis. Seo chugainn an deis deireanach aige. Ciarraí Láir scór a dh'fháilt agus beidh an feadóg deireanach le teacht anois agus tá sé séidte ag an réiteoir anso agus siad an Neidín a bheidh ag dul chun cinn an tseachtain seo chugainn.